Hai guys, jadi aku mau buat ini ungu slime tapi warnanya tuh ungu tua. Ini aku ada contohnya, cuman aku tetap pakai slime ini karena ya aku gak punya slime lagi. Jadi itu aku juga punya YouTube channel satu lagi. Namanya itu Anggi Permatasari 24. Jangan lupa dicek dan di subscribe ya. Terus sebelum aku mulai video ini jangan lupa di klik like, komen, share, dan subscribe juga video ini. And ya guys, kali ini temanya bakal warna ungu. So ya, let's get started. Pertama-tama kita buka ininya pewarnanya. Maaf kalau ngeblur. Terus kita taruh. Kita tuh rada banyak gitu ngasihnya. Aku nggak sendirian. Aku bareng seseorang yang punya YouTube channel ini. Itu dia masih kecil, jadi dia belum ya gitu lah. Ini tuh pakai papan jalan karena takut diubin. Itu ubinnya. Kita berdua tuh collab ya jadinya, karena dia tuh masih takut-takut gitu. Milka, namanya Milka guys. Ntar di akhir video aku tunjukin kok mukanya. Hehe. Oh iya guys, jangan lupa. Udah aku bilang. Oh iya guys, kita masih banyak video kok. Lihat aja ya nanti di komen. Nggak, dia nggak jelas, diemin aja. Kalian mau lihat mukanya? Hai Ini guys. dia mukanya. Oke, itu dia mukanya. Jadi tetap kita nggak lanjutin. Maaf kalau misalnya berisik. Kadang-kadang berisik, kadang-kadang sunyi. Ini sih nggak berubah gitu teksturnya. Guys, nanti Kalau misalnya mau dengerin info lagi, kalian bisa